Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьаалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла зыхра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭыԥ рымазаауеит бжьымш рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш, азҿлымҳара змоу егьырҭ атемақәагьы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ихацыркуп Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху амҵәышәампыласразы жәларбжьаратәи атурнир. Азанааҭқәа зегь бзиоуп, азанааҭқәа зегь аҭахуп. Ашколтә ԥышәарақәа хыркәшоуп, аушьҭымҭацәа рҿаԥхьа иқәгылоуп рыԥсҭазаара аԥсахра алзыршо алхра. Аҭоурыхтә даҟьа, Тамшьтәи ажәылара анхацыркыз мшуп ԥхынгәымза 2. Акультуратә хҭысқәеи аҟазара абзиабаҩцәеи, аконцертқәеи аспектакльқәеи ҳдунеихәаԥшышьа анырра шарҭо атәы дазааҭгылеит аҟазара аҭҵааҩы ҳаиҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Ԥхынгәымза 2 Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит. 1993 шықәса ԥхынгәымза алагамҭазы ихацыркын Тамшьтәи аоперациа. 300-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ашамҭаз рыԥсы ҭины, Тамшь иӡхыҵуеит згәызҽанымыз аӷа имчқәа реилаԥххаразы. Дара аҭыԥантәи агәыԥқәа рыҽрымаданы ирылшеит Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду аанкылара. Урҭ амшқәа раан фырхаҵарала иҭахаз ргәаларшәаразы иахьа Тамшь ақыҭан игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аибашьра аветеранцәа, ақыҭақәеи араионқәеи рхадацәа, ауаажәлара. Агәаларшәаратә митинг аҿы дықәгылеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. 1993 шықәса ииуль мза алагамҭазы Аԥсны арбжьармчқәа рнапхгараҿы ирыдыркылеит адҵа аҳҭнықалақь ахы ақәиҭтәразы аоперациа амҩаԥгара. Аҟәа аҩада мрагыларатәи ахәҭа иаҵанакуа ахәы ҳаракқәа рыла ажәылара аиҿкаара азгәаҭан. Уи иалнаршон аҳҭнықалақь еиԥш Гәымсҭатәи ахырхарҭа зегьы ампыҵахалаҩ иҟынтәи ахы ақәиҭтәра. Аԥсны аҭоурых аҿы ииультәи аоперациа ҳәа иаанхаз ажәылара аԥсуа еибашьцәа ззыԥшыз акәын, избанзар, уи аиааира аагара иазкын. Ҳаибашьцәа рышьҭахь иаанхеит илыҵшәадаз, аха аԥышәа ду рызҭаз марттәи ажәылара. Мрагыларатәи афронт аганахьала ақырҭқәа еиҿыркаауаз ажәыларақәа рыдагьы аӷа уи ахәҭа амацәаз иҭаикхьан. Ииуль мза 2 ашьыжь асааҭ 5 рзы Тамшь адесант ӡхыҵит. Уи аоперациа иалахәын 300-ҩык аибашьцәа. Адесант аӡхыҵра шыҟалаз атәы дазааҭгылеит Тамшь ақыҭа ахада Вадик Занҭариа. Адесант иара ианаауаз аҽны, сааҭқәак шагыз Заза ҳаизиган ус иҳәеит: «Рекааи шәареи абыржәы адесант аԥылара шәцоит», — иҳәеит. «Амҩа ирдыруа Тамшьаа шәрышьҭагыланы, шәеишьҭагыланы шәцоит», — рҳәан, нас иҟауҵоз усан, аибашьцәа цон, Заза ииҳәаз ҳаҳзымзакәанын, ажәлар зегьы 30-ҩык рҟынӡа, Рекаагьы ҳаргьы абра ҳахьгылоу амҩа гоуп, Гыблиаа рымҩала ҳааны, абра хлебзавод аҟан ажәытәан, абра ҳабжьыҵны ҳанцоз, ҳгәарҭеит дара, аха ишәаны акгьы рзыҟамҵаӡеит. Ҳара ҳцеит уахь. Ҳԥыларагьы хәыҷык иҽеимхеит, избанзар, баржак уахь иӡхыҵит, баржак арахь иӡхыҵит, аград ақәыхәҭхеит, уа хәыҷык апроблемақәа ҟалеит, аха егьа убыс иҟазаргьы зегь дароуп. Ҳус иҳадыз наҳагӡеит, Лакәыт иус идыз наигӡеит, дааит абаржала, ажәлар иманы, даара рыбӷа хнажәеит абри агырцәа иаҳҿагылан еибашьуаз ауаа. Ииуль 2, 1993 шықәса рзы аҽны нтәарак аибашьра ӷәӷәа цон Тамшьтәи абжьаратә школ азааигәара. Уи иҩназ ақырҭқәа рдәылцара ануадаҩха, ацхырааразы иааит атанк «Тигр» аекипаж. Нас ауп амҩаду ԥҵәаны ахыбра агара аналыршаха. Амҩаду хада аԥсуа еибашьцәа иаанкыланы ирыман жәымшы. Одной из славных страниц Отечественной войны народа Абхазии стала совместная операция абхазской армии на Восточном фронте. Началась она с высадки морского десанта в населённом пункте Тамыш. Накануне этой операции, начавшейся 2 июля 93-го года, грузинские войска под прикрытием огня артиллерии, танков и БМП предприняли попытку прорвать оборону абхазских войск по всей линии фронта. Шли ожесточённые бои. Войска Восточного фронта, контратакуя противника своими активными действиями, обеспечивали высадку морского десанта. В операции были задействованы три полка Восточного фронта, под общим руководством командующего Восточным фронтом. Части и подразделения фронта, действуя одновременно на нескольких направлениях, в результате ожесточённых боёв освободили ряд населённых пунктов, тем самым создав условия для высадки десанта. Десантники и воины Восточного фронта, соединившись, заблокировали трассу Очамчира-Сухум на важном её участке, воспрепятствовав тем самым переброску грузинских воинских частей в Сухум, и стали проводить совместные операции. Сынтәа 30 шықәса ҵит Аԥсны арбџьармчқәа иртәыз адесант Тамшь ақыҭа иӡхыҵижьҭеи. Иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵанашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аӷа ирхәҭақәа рыбжьара аимадара еиԥырҟьаны, адесанттә операциа иалнаршеит қәҿиарала Аҟәа ахы ақәиҭтәра. Анаҩс, 80 мшы рнаҩсгьы, Аԥсны ахеиҵыхәгьы аҭарцәра. Иахьа уажәраанӡагьы ашәаԥыџьаԥҵәҟьа ианубаалоит 30 шықәса раԥхьа ара имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ари амшқәа раан 60-ҩык ирзынаԥшуа афырхацәа рхы ақәырҵеит рыжәлари рҳәынҭқарреи ахьчара аус азы. Иахьа исымоу алшара схы иархәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара ахьӡала ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, шәҿаԥхьа ҳхырхәоит афырхацәа, ҳажәлар анасыԥ азҭаз, акыр иаԥсоу ҳауаажәлар. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа ишьҭоуп ауадаҩра дуқәа. Иахьа ҳтәыла анҭыҵ имҩаԥысуа апроцессқәа ҳара иаҳнуԥшыргьы, иаҳнубаларгьы алшоит. Убри еилкааны, арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны Аҳәынҭқарра Ахада ихадоу аԥышәара, азҵаарақәа ҳәа данырзааҭгыло, аиҳарак аҵклаԥшра зиҭо ашәарҭадареи ҳҳәынҭқар, ҳажәлар рыхьчареи азҵаарақәа роуп. Иара ус ишыҟоугьы, ҳара ибзиаӡаны иаҳдыруеит, хадара зҵоу ҳажәлар рԥеиԥш аизырҳара ҳакзаара ауп. Ас еиԥш иҟоу аҿырԥштәы ҳҭоурых аҟны иаҳбахьеит. Владислав Арӡынба аԥызара ззиуаз, ҳажәлар аԥызара ззиуаз ракзаара иалҵшәаны иҟалеит ҳҳәынҭқарра ҿыц аԥҵареи ҳажәлар реиқәырхареи. Тамшьтәи аоперациа иабзоураны иҭархан 10-ла аӷа итехника. Тамшь ақыҭан адесант аӡхыҵра наунагӡа иаанхоит акрызҵазкуа аиааира аагараҟны алҵшәа бзиа змаз хҭысны. Ҳаԥсадгьыл ахы ақәиҭтәразы иҭахаз аԥсуа ҵеицәеи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи наунагӡа абиԥарақәа ргәалашәараҿы иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арра амшынтә десант рыртәара, иара ԥхынгәымзатәи ажәылара зегьы иалдыршеит аибашьра ацашьа аҽахырхарҭак аҭара. Аԥсуаа ирылшеит аҳҭнықалақь аҩадатәи ахәҭаҿы астратегиатә ҵакы змаз аҭыԥқәа раанкылара. 30 шықәса раԥхьа агәыӷра дуқәа здырҳәалоз аоперациа шымҩаԥысызи уи иалҵшәахази ртәы дазааҭгылеит Асҭанда Қьецԥҳа лфильм аҿы. Уи шәыдаагалоит адырраҭара «Амчыбжь» анаҩсан. Ауаҩы иԥсыбаҩ аҟәара иқәнажьит. Уи азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы адырра роуит ԥхынгәымза 1 азы. Анаҩс зыԥсыбаҩ рыԥшааз ихаҭара ашьақәыргыларазы азинхьчаратә усбарҭақәа ирырҭеит. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рпресс-маҵзура. Ихацыркуп Багаԥшь ихьӡ зху атурнир. Ԥхынгәымза 2 инаркны 6-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит 12-тәи жәларбжьаратәи амҵәышәампыласразы атурнир ахацәа рыбжьара. Уи рхы аладырхәуеит Аԥсны, Лугански, Донецки жәлар республикақәа, Ҟарачы-Черкесск, Волгоград, Ростовтәи аобласт, Краснодартәи атәылаҿацә уҳәа рҟынтәи акомандақәа. Ахәмаррақәа мҩаԥыслоит ареспубликатә ахәыҷтәы қәыԥш спорт школ аҟны. Атурнир еиҿыркааит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны амҵәышәампыласразы афедерациеи аилахәыра «А-Мобаил» адгыларала. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ажәлар, иахьа еизаз аспортсменцәа, аиҳабыра хадара азҭо Москомитет аҟынтәи иахьа аиҳабыра иқәгылоу зегьы, цқьаангьы аиҿкаарақәа иҟашәҵо зегьы абас еиԥш аҿиарақәа ирызкызаап, апраздникқәа ирызкызаап. Иахьа Сергеи Васильевич Багаԥшь игәалашәара иазкны иахьа имҩаԥысуа атурнир, ари даараӡа хадара змоу усуп аҳәынҭқарра азыҳәан, аԥсуара азыҳәан, аҭоурых азыҳәан. Амшын Еиқәа ӷба рныҟәара аусура аҽарҭбаауеит, алшарақәа ирыцлоит. Ари амчыбжь азы апроект ҿыцқәа хацыркын, аекскурсиатә маршрутқәа алкаан. Гала ақалақь апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Ихацыркуп убасгьы ақыҭақәа Ӷәадеи Џьгьардеи еимаздо амҩа аиҭашьақәыргылара. Абиуџьет усхк еиуеиԥшым акатегориа аусзуҩцәа рулаф ахәы иацлоит. Абарҭ егьырҭ ажәабжь хадақәа иҳарзааҭгылоит амчыбжь ахҳәааҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини ҭелла реицәажәара мҩаԥысит. Ахада гәыҩбарада азакәанреи аконституциатә леишәеи рышьақәыргылара иазку Урыстәыла анапхгара имҩаԥнаго аусмҩаԥгатәқәа адгылара шриҭо атәы иҳәеит. Ҩганктәи аусеицура инамаданы актуалра змоу азҵаарақәа рылацәажәараан ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭан ахәаахәҭра-економикатә усхк аҟны ҩганктәи аусеицуреи аинфраструктуратә проектқәа рынагӡареи ирызку атемақәа. Амшын Еиқәа ӷба рныҟәара аусура аҽарҭбаауеит, алшарақәа ирыцлоит. Ари амчыбжь азы апроект ҿыцқәа хацыркын, аекскурсиатә маршрутқәа алкаан. Аԥсны ақалақьқәа рхаҿра рыԥсахуеит, ари аус аҟны афинанстә цхыраара ҟарҵоит ареспубликатәи аҭыԥантәи абиуџьетқәа. Убас ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал хәеихагылак иҟоу анхарҭа ҩны ахыб аԥсахра иаҿуп. Еиҭашьақәдыргылоит ахәыҷқәеи аҭаацәеи рыԥсы ахьыршьаша апарк. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит Гала ақалақь апарк аҿгьы. Ихацыркуп убасгьы ақыҭақәа Ӷәадеи Џьгьардеи еимаздо амҩа аиҭашьақәыргылара. Аусурақәа мҩаԥнагоит Аԥсны автомҩа. Ҳтәыла ақыҭанхамҩа ацентрқәа ирхыԥхьаӡалоуп Гала араион. Уа ирацәоуп ацитрустәи арасатәи плантациақәа, убасгьы иаадрыхуеит аџьықәреи маҷымкәа. Уи зегь ҳасаб азуны ауааԥсыра рус армариаразы аҭыԥантәи абиуџьет ахархәарала адгьыл аус адулара алзыршо атехника ҷыда аахәан. Агәабзиарахьчара, аҵара, аҵарадырра, акультура, аспорт, иара убас асоциалтә маҵзура аусзуҩцәа руалаф ахәы шьҭыххоит 2023 шықәсазы. Уи азы ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Ауааԥсыра аҳәаанырцәи атәыла аҩныҵҟа ирыхәышәтәразы иазоужьыз аԥара 30 миллион мааҭ рыла еиҳахеит. Уи адагьы ахәшәқәа раахәаразы иазԥхьагәаҭаз ахарџьқәа ирыцҵоуп. Ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы Очамчыра ақалақь ааиԥмырҟьаӡакәа ӡыршәтәла еиқәыршәахоит. Мықә ақыҭаҿы аӡеизгарҭа аргылара хдыркәшахьеит, аобиект аргылара иақәхарџьхоит 52 миллион мааҭ. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ас еиԥш асоциалтә зҵаарақәа маҷымкәа рыӡбара алшоит. Ҳтәыла ашколқәа раушьҭымҭацәа 11 шықәса аҵара ахьырҵоз ааныжьны ианылоит иҿыцу амҩа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны егьырҭ аушьҭымҭацәа изларылукааша акы акәхеит Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратәи ашкол 11-тәи Б акласс аҵаҩцәа Санкт-Петербург имҩаԥысуаз Алые паруса афестиваль ралахәхара. Аҭаацәеи арҵаҩцәеи аҳҭнықалақь анапхгареи рыцхыраарала иалыршахеит ари аус. Аушьҭымҭацәа ргәалаҟазаареи занааҭс иалырхызи ртәы лзеиҭарҳәеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ари аамҭа ус баша иухашҭуа акы акәым. Уи иацуп алахҿыхра, агәырӷьара, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. 11 шықәса ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Сынтәа ҳтәылаҟны 11-тәи акласс иалгаз аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара 1700-ҩык инареиҳауп. Арҭ ижәбо аҵаҩцәа акыр ирықәҿиеит уҳәар ауеит. Дара алахәын есышықәса Санкт-Петербург имҩаԥысуа афестиваль «Алые паруса». Ари аныҳәа ауха ақалақь Санкт-Петербург зегь раасҭа иԥшӡоу, иршанхагоу ҵхуп. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ 11-тәи Б акласс аҵаҩцәа рзы акы иеиԥшмызт ари амш. Санкт-Петербург уи даара ҭоурых дуӡӡа змоу қалақь дууп. Уахь ҳцеит ҳакласс напхгаҩы лыбзоурала Дбара Сидор Уафбеи-иԥҳа, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа лаҳҳәоит. «Алые паруса» ахь ҳахьнеиз уаҟа иҟан ирацәаҩны аҿарацәа, ишырҳәо еиԥш, ажәҩан амца дыркит фейерверкла, даара гәырӷьара ду ыҟан убра. Насгьы еиҭа аҭоурыхтә ҭыԥқәа рахьгьы даара ҳныҟәақәеит, ирацәангьы иаҳбеит, аҭоурых дуқәагьы иҳаҳаит. Уа аекскурсиақәа ҳаман, Аермитаж ахь ҳцеит, «Алые паруса» аҿы ҳаҟан, аамҭа даара ибзианы иаҳхаҳгеит. Афейерверкқәа андәықәырҵа даара иԥшӡан, ҳа зегьы-зегьы уамашәа ибаны ҳахәаԥшуан, аха Аԥсны еиӷьу акгьы ыҟам. Ҳахьыҟаз сара даара исгәаԥхеит «Алые паруса», насгьы Аермитаж даара исгәаԥхеит, амузеи. Арҭ аҵаҩцәа рыкласс анапхгаҩы Дбар Асида Руф-Беиԥҳа еснагь дрыԥхьагылан, лоушьҭымҭацәа драбжьон, ирылалааӡон аԥсуара, аҵасқәа, ахымҩаԥгашьа. Ирзеиҿылкаауаз аныҳәақәа ирыҵан аԥсуара ашьаҭақәа. Убас аҵыхәтәантәи ацәрабжьы аҽны аҵаҩцәа зегьы еибыҭан аԥсуа маҭәала, ирзеиҿкаан иҷыдоу апрограмма. Инаҵшьны иҳәатәуп арҭ ахьыбҿар Санкт-Петербург ақалақь Ермитаж ахан ашҭаҿы аԥсыуала ишыкәашаз. Хымԥада, уи даара игәахәара духеит зегь рзы. Ҳара раԥхьаӡа иргыланы иаҳҭахын ҳаԥсуара аарԥшра, иара убасгьы ҳара ҳаԥсуара ҳкәашеит, ирҳарбеит Питер инхо ауаа ҳаԥсуа традициақәа. Аринахыс ашколтә ԥсҭазаара шьҭахьҟа иааныжьны анаҩстәи аҵарамҩа ианылоит. Дарбанзаалак ашкол аушьҭымҭа иаԥхьаҟа иԥсҭазаара здиҳәало изанааҭ алхра ҭакԥхықәрала дазнеиуеит. Избанзар, уи ихныҟәгара адагьы агәахәара изаанагозароуп, инапы злаку аус ауаа рзгьы ихәарҭазароуп. Аушьҭымҭацәа рыбжьара имаҷым иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало, иарбан занааҭқәоу еиҳа аԥыжәара зырҭо ҳаамҭазы? Абыржәтәи ҳаамҭазы урыхәаԥшуазар ахәыҷқәа, аекономика, аҭоурых, аиуриспруденциа, абри ауп иалырхуа еиҳараӡак ахәыҷқәа. Егьыс нас Урыстәылаҟа ицақәоу егьи убри военная академиа зырҳәо иҭалақәоз ыҟоуп, егьиуп нас азанааҭқәа ишԥалырымхо, дасу ргәы иаҭаху алырхуеит, ҳәарада, нас иуазҵаар, амҩа иқәҳҵоит иаҳдыруа аҿы. Хаҭала уажәы са сыҷкәынгьы дҭало иҭахуп аекономика. Уи нас иара иалихит, ҳара иаҳҳәан, егьин, абрахь умцар ҟалом, егьи умҳакәымкәан, ус иара ихала иалхны дцеит, иҭахуп нас, игәы иаҭахуп. Иазгәаҭатәуп, лассы-лассы аҭаацәа ирҭаху, еиҳа аԥыжәара зырҭо, ипрестижуп ҳәа ирыԥхьаӡо азанааҭқәа ахәыҷқәа иалырхуеит ҳәа агәаанагара шышьақәгылоу, аха араҟа иаҳбеит аушьҭымҭацәа рхала ҿыӷәӷәала рҿахәы рҳәартә ишыҟоу. Сара иалысхит аиурист изанааҭ, сара абри азанааҭ даараӡа исгәаԥхоит, схәыҷы аахижьҭеи иалысххьеит, сгәы зцоит даараӡа, сҭаацәагьы сыдгылоит. Иалысхит, избанзар сара исҭахуп сахьынхо ақалақь аҿы иҟоу азакәанқәа рдырра, урҭ рацныҟәара, иара убасгьы ацхыраара зҭаху убри аганахьала ауаа срыцхраар. Сҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, избан акәзар сара исҭахуп стәыла аҿы исоур аҵара лаша. Сара алингвистикатә факультет Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет сҭалар сҭахуп, избан акәзар ахәбатәи акласс инаркны атәым бызшәа агәыблыра даара издыркит. Бхатәы бызшәа бышԥазыҟоу, ибдыруама? Схатәы бызшәа ибзианы издыруеит, насгьы даара бзиа збоит. Схатәы бызшәа ззымдыруа иԥсадгьыл ицәыӡит. Сара иалысхит аԥсихологиа афакультет сҭалоит. Саныхәыҷыз инаркны сара саԥхьон аԥсихологиа зку ашәҟәқәа, даара сгәыблыра азцеит. Ҳаныхәыҷыз инаркны ҳашкол даҭаҩын аԥсихолог, сара есымша сылзыӡырҩуан, игәныскылоит лажәақәа, исҭахуп сыԥсҭазаара мҩа. Аиеи. Ҳара ҳзыҿцәажәоз аушьҭымҭацәа зегь ҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Мураҭ Лагәуеи Даниела Гәдалиаԥҳаи иалырхит аекономикатә факультет. Дара иалырхыз ахырхарҭа акуп, аха рхәыцшьақәа еиԥшым. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет сҭалоит, азанааҭ аекономикатә факультет алысхит. Избанзар, актәи акласс ахь сцеижьҭеи аматематика иаҳа бзиа избон, убри аҟынтә. Иара аекономика ахырхарҭа, нас аусбура бгәы иабаҭоу, иҟабҵарц ибҭаху? Раԥхьаӡа аҵара хсыркәшоит ԥшь-курск, нас аԥхьаҟа иҵегь аҵара сысҵарц сгәы иҭоуп, мамзаргьы аусура салагарц. Аԥсны иаҳа аекономика хәарҭоуп ҳәа бгәы изаанагеи, изалыбхи иара азанааҭ? Сыздырам, уи Аԥсны иаҳа иаҭахуп ҳәа акәым, иаҳа сара сгәы иазцон азыҳәан ауп изалысхыз. Аусура макьана сыздырӡом. Иалысхит аекономикатә факультет. Санкт-Петербург уи даара ҭоурых дуӡӡа змоу қалақь дууп. Уахь ҳцеит ҳакласс напхгаҩы лыбзоурала Дбара Сидор Уафбеи-иԥҳа, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа лаҳҳәоит. «Алые паруса» ахь ҳахьнеиз уаҟа иҟан ирацәаҩны аҿарацәа, арҭ алысхит. Аԥсны абри аекономика иацхраатәуп, иаҳҳәап, атуризм аганахь, мамзар Аԥсны аекономика ахырхарҭақәа зегьы рыҟны даара развитие ду аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Дарбанзаалак иаԥхьаҟа иалихуа азанааҭ аҟны дпрофессионалхар, усҟан уи ииашаны иалихыз мҩоуп уҳәар ауеит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Атәыла акультуратә ԥсҭазаара, аконцертқәа, аспектакльқәа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Есыҽны афишақәа рҽырыԥсахуеит. Уи иаанагома акультуратә хҭысқәа еиҳахеит ҳәа? Еиҳахеит убасгьы урҭ ахҭысқәа ирызҿлымҳау ҳәа. Уи атәы дазааҭгылеит аҟазара аҭҵааҩы, Аԥсны жәлар артистка Есма Џьениаԥҳа ҳаиҿцәажәараҿы. Есма Виктор-иԥҳа, ушьҭа шәара акыр шықәса аҟазара шәнапы алакуп, експертк лаҳасабала ҳшәыхәаԥшуеит. Шәара шәгәаанагарала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан акультуратә ԥсҭазаара ҳтәылаҿы аҽаԥсахма, иаҳа ауаа аднаԥхьалома акультуратә усмҩаԥгатәқәа? Ус ажәакала иузҳәаӡом иҳаракхо, имаҷхо ахҭысқәа, избан акәзар, иҟоуп ахырхарҭақәа аус бзиа ахьаадырԥшуа, акультура иадҳәало зегьы аусбарҭақәа. Иҟоуп ахырхарҭақәа хәыҷык иԥсыҽны иахьыҟалаз. Нас ус аԥсҭазаараҿы иҟазар акәхап, зегь бзиаӡаны ицоны иуадаҩзар ҟалап иахьатәи ҳаамҭа злаҟоу ала. Убри азхәыцтәуп аиҳабырагьы, аминистрра, акультура аминистррагьы убри иацклаԥшуазар акәхап. Ҳгәыӷуеит, хәыҷык аситуациа хәыҷык аҽаԥсахуазаргьы ҟалап. Еснагь афишақәа кыдуп, аконцертқәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым, абри афилармониа ҭацәны ианыҟоу даара имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ишԥашьақәгылоу абри апрограмма, иқәгылоу, мамзаргьы ашәа зҳәо ашәаҳәаҩцәа, убарҭ шԥалшәыԥшаауа, ишԥаҟоу убри апроцесс? Афилармониа аграфик, аусуратә график иамоуп иара ахатә специфика. Ҳара ҳхатә план ҟаҳҵоит. Убри аплан иалахәуп асолистцәеи агәыԥқәеи, афилармониа иадҳәалоу агәыԥқәеи. Нас уи адагьы иҟоуп аконцертқәа ҳара ҳартистцәа ахьалам. Урҭ иааԥхьоу аменеджерцәа роуп изхәыцуа, имҩаԥызго, иаҳҳәап, апродиусерцәа, убарҭ рхатәы гәаҳәарала иалыркаауеит иаагатәу артист, ааԥхьара зыҭатәу артист, ансамбль акәу, агәыԥ акәу. Шәара шәоума изыӡбо абрахь иааины ақәгылара азин змоу? Мамзаргьы, ишԥаҳҳәо, арепертуар шәахәаԥшуама абри? Хәыҷык иҭыҳҵаауеит артист ипрофаил, ибиографиа, избан акәзар, афилармониа асцена даара иҳараку, пату зқәу сценуп. Убри азын иаҳҭахуп иааиуа артистцәа зегьы профессионалтә ҳаракыла рҟазара аадырԥшларц, нас ҳа ҳҿы ианааиуа, апродиусер данааиуа, иҳадигало артист ибиографиа ҭҵааны, ирепертуар ҭҵааны, ҳахәаԥшны, ҳазыӡырҩны иаҳҭоит аҭак, ааиу, мапу. Мап зцәышәкхьоу аӡәыр дыҟоу? Иҟоуп, иҟоуп, ааи, иҟоуп, избан акәзар, зны-зынла убас еиԥш иџьоушьаша апроектқәа цәырыргоит, зынӡа арахь ианымаало. Аԥхынтәи аамҭазы еилкаауп, аԥсшьацәагьы рацәоуп, аха аҭыԥантәи анхацәа абри акультуратә ԥсҭазаара иахәҭакума, убас ҳҳәап? Сара ус исызҳәарым, избан акәзар, ианҭәымгьы иҟоуп азалқәа, уи афилармониа аӡбахә уҳәозаргьы, иара егьырҭ аусбарҭақәа, иаҳҳәап, атеатрқәа ианҭәым ыҟоуп, убри хәыҷык угәы ихьнашьуеит, аха уигьы аилкаара амоуп, избан акәзар, ҳара иаҳдыруеит, ҳара аҭыԥантәи аҭыԥантәи ауааԥсыра рыулаф ахы узыҟоу. Нас афилармониаҿы анеира, атеатр ахь анеира азы ԥара хәыҷык еидкыланы умазароуп. Уи ҳбилеҭқәа ахә ҳаракӡам, аха уеизгьы убри афилармониаҿы снеир аҵкыс џьара сыхәҷы ак изаасхәар, ма шәҟәык аасхәар, ма тетрадк изаасхәар, убри еиҳа ҿыҵгас ианрымоу, еиҳа иӷәӷәаны ҿыҵгас ианрымоу иҟалалоит. Уи еилкаауп, нас, ауаа хәыҷык ирцәыуадаҩзар ҟалап, аха абри, ус ҳҳәап, аусмҩаԥгатәқәа ианрылахәу, иаҳа рыԥсҭазаара аҽеиҭанакуеит, сара ус сгәы иабоит. Зны-зынла ауаҩы иԥсы ишьалароуп, ишԥаҳҳәо, акультуратә ԥсҭазаара дахәҭакны дҟалароуп. Усҟан идунеихәаԥшышьагьы аҽаԥсахуеит. Шәара шәақәшаҳаҭума? Сақәшаҳаҭуп, ҳәарада, избан акәзар, акультура убри иоуп мчыс иамоу ауаҩы иԥсҭазаара аԥсахра. Ауаҩы аҩны дыҩнахар, ихатә проблемақәа рыгәҭа дрылагыланы, убарҭ апроблемақәа рыда уаҳа ԥшӡарак, хаарак иԥсҭазаараҿы иҟамлар, дрыцҳахоит. Акультура амч, акультура ахықәкы, ауаҩы иԥсҭазаара арԥшӡара, архаара, аԥсахра. Сгәы иаанагоит, иҟоуп убас еиԥш ҳақалақь аҿы ауаа, убри еилызкаауа, ахә зшьо, ахә ҳаракны изшьо, иагьҳазнеиуа, арахь аконцертқәа рахь акәу, атеатр азал ахь акәу. Шәара шәгәаанагарала, иарбан хырхарҭақәоу иҵегь ирҿиалатәу азыӡырҩцәеи ахәаԥшцәеи адыԥхьалара азыҳәан? Ирацәоуп узызхәыцша ахырхарҭақәа, избан акәзар, шәа ижәдыруеит, ҳара иҳамоуп акамертә оркестр. Аха анкьа аибашьра ҟалаанӡа иҳаман аоркестр ду. Убри иазхәыцтәуп, иазхәыцуа, даара ихадоу проблемоуп, избан акәзар, аконцертқәа зегьы акоркестр иадҳәалазар еиҳа иԥшӡахоит, еиҳа агәырӷьара аԥшра аиуеит. Нас убри аоркестр харҭәаазар, еиҭах афинанс аҭахуп. Мамзар иазхәыцтәуп арахь ауаа ааԥхьаны, ара инхартә алшара рзыҟаҵаны, аоркестр дырҭбаазар, убри ихадоу проблемоуп аоркестр. Нас иара убас ахор, ахортә музыка. Убри хәыҷык иахьысны, иахьысҳаит ҳаԥсҭазаараҿы, Аԥснытәи амузыкатә культура аԥсҭазаараҿы, избан акәзар, иҳамоуп акапелла, бзиа иаабо коллективуп, аха иҟазароуп еиуеиԥшым агәыԥқәа, ансамбльқәа, имаҷу ахорқәа, идуу ахорқәа, ахәыҷтәы хорқәа. Убри хәыҷык ихьысҳаны иҳамоуп ҳаԥсҭазаараҿы. Аха узыргәырӷьаша хҭысқәагьы ҟалеит сынтәа, уажәааигәа имҩаԥысит аконцерт, Ана трио ҳәа зыхьӡу агәыԥ, уи шықәсыкгьы ҵуам рҽеидыркылеижьҭеи, аха даара рыӡбахә Аԥсны зегьы иахысхьеит, ибзианы ирыдыркылеит убри аколлектив, иара убас иҟоуп Капелла Лайт ҳәа агәыԥ, аҿарацәа злоу, акапелла иалоу артистцәа, аҿарацәа рҽеидыркылеит дара рахаз гәыԥ азы, уигьы узыргәырӷьаша хҭысуп, трендуп. Уи иаанагоит ахортә музыка еиҳа-еиҳа аӡыргара аиуп ҳәа. Ари ашықәс иалагӡаны афилармониа ахыбраҿы имҩаԥысыз акультуратә хҭысқәа рҟынтә иалышәкаауеи шәара? Март мзазы, шәара ишәгәалашәоит, даара ибзиаӡаны имҩаԥган Чечентәыла ркультуратә мшқәа. Урҭ мҩаԥысуан афилармониа ахыбраҿгьы, атеатр, аурыс театр ахыбраҿгьы. Нас маи-иуни мзазы сасцәаны иаҳҭааит Нхыҵ Уаԥстәылатәи акультуратә ансамбльқәа, агәыԥқәа, убырҭгьы иаҳдырбеит еиуеиԥшым апрограммақәа, акәашара, атеатр, иара убас иҟан аиԥыларақәа, убри даара узыргәырӷьаша хҭысны иаҳзаанхеит ҳахшыҩаҿы, ҳхаҿы. Избан акәзар, дареи ҳареи ҳаизыҟазаашьа ҷыдоуп, иҳабжьазароуп акультуратә диалогқәа, акультуратә еимадаратә хҭысқәа. Аԥсны ахы-аҵыхәа иҵегь ирацәоуп, нас, акультуратә усбарҭақәа, ус ҳҳәап, Пицундоума, иара аԥсуа Аҟәа атеатрқәа роума, Тҟәарчалтәи атеатр иаҳҳәап. Ишԥаҟоу уа аҭагылазаашьа, уи атәы шәара ижәдыруазар? Пицунда уи усгьы Аԥснытәи атуризм аҳҭнықалақь еиԥш иаԥиҵеит анцәа, атуристцәа рацәоуп, уи еснагь аорӷантә зал иаман иԥмырҟьаӡакәа ахәаԥшҩы. Нас есҽны иқәгылоит, уигьы акы ҳәа акрызҵазкуа информациоуп, иҳанаҳәо рацәоуп, есҽнытәи аконцерт иамоуп ахәаԥшҩы. Ҳара ҳтәқәа аҭыԥантәиқәа инеиуоу? Аҭыԥантәиқәа, Пицунда иаланхо ауаажәлар инымнеиуа ыҟоуп. Зныкгьы ирмаҳацт, измаҳац аорган абжьы. Атеатрқәа еиԥмырҟьаӡакәа аус руеит, убри узыргәырӷьаша тенденциоуп, шәа ижәдыруеит, мызкы, ҩымз, хымз премиерак аныҟамло ыҟоуп, аурыс театр, аԥсуа театр, аҿар театр, нас убри узыргәырӷьаша тенденциоуп. Атеатрқәа, ацәыргақәҵатә зал, ацәыргақәҵақәа еиуеиԥшым ҳдырбоит, убригьы даҽа хырхарҭак, аҟазаратә хырхарҭак. Убри узыргәырӷьаша тенденциоуп. Убас еиԥш аклассикатә музыкаҿы аҩныҵҟа убас еиԥш ахҭысқәа иррацәаны иҟалартә, уи бзиан. Ҿыц аҟазара знапы алазкуа аҿар ирзеиӷьашәшьои? Уажәы акыр шықәса асцена збахьоу урҭ ртәы еилкаауп, аха. Аҟазаратә амҩа иананыло, ирымазароуп ачҳара. Избан акәзар, иаразнак рпрофессионалтә ҟазара азхаҵара анеимоугьы ҟалалоит. Уи иаразнак иааиӡом, иуԥылаӡом. Убри азын ачҳара, аус адулара, иалоухыз упрофессиа пату ақәҵара, уи иаанагоит есҽны уи аҩнуҵҟа уалагылазароуп. Ахәаԥшҩы азаланӡа дааиаанӡа артист иҟаиҵаша даараӡа ирацәоуп. Убарҭ аҿарацәа убри иазхәыцны, имшәакәан, ачҳара имаашьакәа рус ҟарҵозар, ҳәарада, алҵшәагьы ҟалоит, азхаҵарагьы рԥылоит. Иаарласны афилармониаҿы иҵегьы амаӡақәа ҳзаашәыртуазар, имҩаԥыжәгараны иҟоу ахҭыс дуқәа ртәы макьана аҳәара ҟалозар ус. Август 9 рзы афишаҿы ижәбоит асолистцәа зегьы злахәу есышықәсатәи рконцерт. Убри аҽазыҟаҵараҿы иаҿуп. Иара убас ииуль мзазы иаҳзааиуеит ҳҩызцәа, амузыкантцәа Челиабинсктәи афилармониа аҟынтә. Дареи ҳареи ҳабжьоуп аиқәшаҳаҭга. Нас иааиуеит ҩыџьа амузыкантцәа, рконцерт далахәхоит ҳара ҳсолист, ҳсолистка. Убригьы иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит амеломанцәа, лассы-лассы иаҳзааиуа ҳахәаԥшыҩцәа. Нас сентиабр уи усгьы ижәдыруеит, аиубилеи иазку ахҭысқәа ирацәаӡаны аконцертқәа ҳаплан иануп, ҳарзыԥшуп. Урҭ мҩаԥызго ҳа ҳадагьы акультура аминистр имҩаԥырго ахҭыс ҟалоит, иара убас ақалақь ахадара, акультуратә ҟәша еиҿыркаауа ахҭысқәа ҟалоит, узхәаԥшыша рацәахоит. Уажәазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри акәын. Ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.